Tonight, I'm going to prank my wife. Dande, ou pa gen moun di ka pren nan prank. Bo aswa mwen bal we sa. Asou nan travay la mwen bal di li yo evoke m. Pou mwen zala abdi. E nou pral fè prank, men se mwen mwen pral prank li. Li baka prank, anyways. Ok. Sa e pwemi film gen anvi gade? Na televizyon? Ya bebe. E di apre dimanche mwa beze vini anko. Avè zi deni se mini. Koman sa? Seye? Oh! Koman se mse mwen api? Mwen de se mwen de mse mwen. Yeah! Oh! Boke yo dou apre dimanche ou ba beze vin travay anko. Yeah! E pi yo relo pou vin travay. Pou mwen travay Yo ba di ok pou ki rezon. mwen gen mwen sezi mwen mwen de. Mwen mwen ite mwen. Mwen fin de sa. E pi mwen anjou a relem. Mwen gen pou mwen de polisyasyon. Nou pal hustle la yon pou nou jwen kop. Pou l'bay. Like tout bagay tombe nan. Mwoko e ki jan.
recording. Kim? What? It's a prank! A chaque fois ma polo si bon, faut savoir si m'a besoin de dire.